Hi guys. Mamamam kami lugaw, iday. Mamamam kami iday lugaw. Oh, wala. Oh, mamam. So. Ukurin mo ni pagkaon. Tilawan ni ma, ukurin ni pagkaon. Ay. Maka. Mamam, alam, titit. Titit. Ay, titit. Ay. Titit. Mamam, titit. Li. Titit, mama. Ayaw. Titit, ah. Ayaw. Mamam, titit, mamam. Titit, ah. Ayaw, titit, ayaw. Ayaw na. Papakaon eh. Pasalugaw. Nakaon na. Kaon niya lugaw. Basta 1 year old na nga yung bata. Pakaon mo ta pero lugaw. Para masani pagkaon kanon. Na! Para di rin na masusuya, gabi nila, di rin na aga. Namam. Uli ka mo. Kamu baca layang. Ini apa? Rusung tuh guys. Itu apa? So. Mama.